Сәлам, дуслар! Сезнең белән Алина Саф. Наверное, сез уйлыйсыз, что вот, Алинә, син һәр көн видео төшерә аласың. Ник төшермисең син? Мин дә шулай уйлыйм. Ник төшермим? Укыйм дистанционно. Эшләрне эшлим. Әзрәк кенә. Күп түгел. Тагын нәрсә дә эшлим, белмим кая. Ну, туганнар белән күп вакыт утырам. Аңладыгыз, әйе? Юк, ярар. Без карыйбыз Молданазар. Ким ул? Безнеңчә мин ким ул, кем ул була татарча. Типа, кто он? Ул, сездә ул түгел, ул язылган. Ул читается. Укый, укыла. Мин белмим. Ярар, комментария языгыз, без башлыйбыз. Хәлләрегез ничек? Комментарийга языгыз. Сез нишлисез бу көннәрдә? Миңа кызык. А, минем телеграм канал бар. Ссылка куям под шапкой. Мин анда этот ссылки пишу. Инстаграм бар, ссылка ВКонтакте бар. Сорау, сораулар булсагыз, языгыз. Башлыйбыз, все. Күп сөйләшәм а то. Қоңырау шалдым көп саған, елеусіз қалған көңіліңді бөл маған. Маңызды сенің қарап күлгенің, маған көңіл бөлгенің, бақытты боп жүргенің. Бері қара, бері қара, мен де ғашықпын саған. Бері қара, маған қара, мен де лайықпын саған. Жанымдағы сен. Бик матур җырлый Молданазар Галимҗан. Безнең дә татарда бар шундый исем Галимҗан. Татар малай бит ул или юк, мин белмим. Но татарча белә ул. Һәм нәрсә әйтәсем килде? Бик матур, прям энергетика мин ощущать итәм. Ничек ул шундый җырлый, биисе килә, тыңласы килә, шундый бик матур җырлый. Шәп. Керемет. Керемет. Кем ул? Галимҗан. Рәхмәт сезгә миңа җибәргән өчен. Миңа бик мин яратам шундый карарга кызык, шундый артистичный кешеләрне, которые вот күрсәтәләр искренность үзенеке. Бик матур. Шундый еще 80-е мин яратам. Күттіріп мұндайды сенен, қалайша көнем, күдеріңді үзмей. Мин даже киендем әзрәк. Мин яратам менә штанымны шундый. Миңа болай иттерергә дә и йөрергә. Хә. Әзрәк төшергә кирәк. Несіне үміт беріп алдадың, әуре болып сандалдым, сен басқаны таңдадың. Бері қара, бері қара, мен де ғашықпын Нәрсә булды? Син дә хәзер тор и мин белән бии. Настроение подними свое. Нәрсә булды? А, торды бу кыз. А, айның сыны. Төш күрде ул бу кыз, әйе? Ух, бик кызык булды. Мин дә физкультура белән әзрәк заниматься иттем. Ох, вообще, җыр матур. Галимҗан молодец. Матур җырлый, миңа бик ошады. Ә сезгә биедегез әзрәкме? Настроение поднять иттегезме? Молодцы. Рәхмәт сезгә карарган өчен мине. Сезнең белән булды Алина Саф. Сау булыгыз, дуслар. Күрешербез. Иртәгә.